Паян Лапсарта ҫӗнӗ производство хута кайрӗ. Чӗп кӑлармалли инкубатор уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑма республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Юрма агрохолдинг республикӑри ял хуҫалӑхӗнче тӗрлӗ енлӗ аталанакан предприяти. Вӑл ҫӑмарта, аш-какай туса илет, кайӑк-кӗшӗк ҫитӗнтерет, тӗрлӗ им-ҫам хатӗрлет. Продукци паха пултӑр тесен ӑна упрама та пӗлмелле. Чи малтанах килсе ҫитнӗ хӑнасем сивӗтмӗш тата аш-какай тирпейлекен цехпа паллашрӗҫ. Чӗп кӑлармалли ҫӗнӗ инкубатор хута яни предприятие пурнӑҫпа тан утма тата производство хӑватне ӳстерме пулӑшать. Михаил Игнатьев агрохолдинг ҫулсерен ҫӗкленсе аталанса пынине палӑртрӗ. Пире нимле санкцисем те хӑрушӑ мар. Республика аш-какайпа хӑйне хӑй тӑрантарма пултарассипе пӗр иккӗленӳ те ҫук терӗ. Ытлашшине республика тулашне илсе тухса пирӗн чӑх-какай туса илекенсем, ытти продукцие туса илекенсем сутаҫҫӗ, сутма вӗсем вӗренсе ҫитрӗҫ. Мӗншӗн лайӑх сутӑнать? Мӗншӗн тесессӗн пахалӑхӗ лайӑх. Пахалӑхӗ лайӑх, хакӗ те лайӑх. Ҫавна майӑн эпӗ шанса тӑрап, кӑҫалхи ҫул вот Владимир Федорович калать, 30 000 тонна туса илетпӗр тет. Ку фабрикӑра 10 ҫул илсессӗн чӑхсем пирӗн аран-аран пурӑнса вилеҫҫӗччӗ, ытлашшипех прибыль илеймен, тӑкак пулнӑ, банкротство пулнӑ, ҫынсем ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Паянхи кун илес пулсассӑн пин ҫынна яхӑн ӗҫлет. Инкубатора ятарлӑ инвестици программипе хута янӑ. Вӑл 3 миллиард тенке кайса ларнӑ. Инвестици проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакан агрохолдинг республикӑн агропромышленноҫ комплексне тӳпе хывать, Чӑваш Ен экономикине аталанма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.